Árbes boahtit NSR Nuoraid poddii. Dat lea podcasta maid NSR nuorat buvttadit ja gos mii ságastallat ja čilget áigeguovdilis áššiid Sámis. Mu namma lea Sara Katrine Aleksandersen ja mun lean mielde NSR Nuoraid lávdogottis. Ja odne mii beassat gullat veahá, hupmat veahá dan birra ahte manne sámepolitihkka ii leat dušše politihkka. Ja dasa mis leage mielde Beaska Niillas, gii lea ovddeš jođiheaddji NSR:s ja dál rihkkestivra Áirras. Ja sámepolitihkka, dat han čuohcá, na, juohkehažžii Sámis rievtti mielde. Ja dat lea maid, sámepolitihkka lea maid, muhtimat lohket dat lea maid sámi eallin. Sámepolitihkka han čuohcá juohkehažžii ja muhtimiidda dat lea maid stuorra oassi eallimis. Mo don, goas don álget beroštit ja mo šattai nu ahte don leat odne politihkalaččat beroštuvvon politihkas. Ja don han leat maid vuosttaš Áirras, no, NSR ovddas nuorttaguovllu válgobiras. Juo, aistan veahá somá nuoraid lávdegoddi mus dan jearrá. Mun ledjen ieš menddo boaris beassat nuoraid lávdegoddái go álgen politihkkii. Go mun bohten hui maŋŋit rievtti mielde politihkkii. Ja, muhto áŋgiruššan mun gal lean nuoraid skuvlla rájes oažžut dadjat. Ja, na, dalle leamaš measta juo aktivista dan nuoraid skuvlla rájes. Ja munnje lei hui amas dat politihkka jurdda ja mun gal in beroštan álgán ja nuorran dalle politihkas ja in diehtán gal olus maidege sámepolitihkas. Ja de bođii muhtun beaivi, de álge jearahttit go don ge searvvašit dál politihkkii, ahte dál don leat okto doppe hommán juo 10 jagi, ahte, ja 15 jagi áŋgiruššan, dus han leat jierpmásagat ja dien ja livččet midjiide veahkkin doppe ja. Na mun gal beahttalen dieđus dakkaviđe ahte de mun gal in heive politihkkarin go in dovdan dan mii lea. Ja gádden ahte dat lea dakkár goikeforum ja na doppe lea dreassa ja slipsa ja galgá fiinnát čohkkát beavdiguora, muhto dat han ii lean nu. Ja na jus gáđan maid politihkalaččat, dat lea ahte in olu ovdal searvan go de luovvanii ođđamáilbmi juo, go vulgen fárrui searvái, aistan álggos báikkálaš searvái, Deanusámi searvái ja dasto njuolga NSR jođiheaddjin dalle moadde jagi maŋŋá. Ahte rahpasii ođđamáilbmi ahte mii veahkkálaga sáhttit bargat. Mun han gal ledjen hárjánan okto, na dolle gándáiguin ja skihpáriiguin hállat ahte na mo mii dál galgat dál láhttet. Ja dat gal dieđus lea hui váttis olahtit gosa ná priváhtaolmmožin. De die lea várra maid gáđan ahte in olu ovdal njuiken fárrui dakkár searvebargguide. Go de rahpasii dat máilbmi ahte álggii bastit ja olahtit ja fárus leat njuolga váikkuheamen ja rievdadeamen ja viggat buoridit sámi dili áibbas eará láhkai. De die lea hui, hui oanehaččat dat mu politihkalaš bálggis. Ja na, in mun leat gal, na, badjelaš 10 jagi dál politihkkin de mun han lean máŋgga láhkai easka álgán ná dan almmolaš politihkas. Muhto áŋgiruššan mun gal lean juo máŋgalot jagi. Na juo. No die lea veahá, die lea buorre muittuhus nuoraide ahte ii leat beare nuorra. Ii daga maidege nuorran álgit beroštit ja váikkuhit. Ii, ja na ja veahá ávžžuhtus ahte jus ii oro ávki, dat lea hui stuorra veahkki juo beassat earáiguin searvái. De dat lea dakkár ávžžuhtus ahte ii dárbbaš okto álo rahčat, dat lea veahá dakkár dološ sámi málla ahte gal ieš galgá birget. Ja dat lea hui, hui buorre árvu máŋgga láhkai dat ieš birgejupmi ahte mii birget ja galgat ieža buot máhttit, muhto gal dološ sápmelaš dat ii livčče okto birgen dán máilmmis. Erenoamážit dan min davvi guovlluin ahte dat lea searvalaga dat ge bargan. Ahte sáhttit birget ja nu mii šaddat han bargat. Na don logat don 10 jagi juo leamaš politihkas. Mat leat dat áššit mat leat leamaš eanemus áigeguovdilat dahje ii áigeguovdilat, muhto mat leat dutnje leamaš, na, várra dehálaččamusat? Na die láve hui váttis gažaldat, dat lea, buot áššit han leat rievtti mielde dehálaččat ja buot áššit gullet oktii. 10 jagis go don leamaš politihkas. Mat leat dat maid muittát dego buoremusat, maid don leamaš mielde váikkuhan? Na dat lea, munnje lea hui lahka giella, sámegiella ja na mu dáfus davvisámegiella, muhto maiddái dat eará sámegielat. De jo mun lean hui olu bargan ja dan beaivválaš dilis mun han barggan gielan eanaš. Ja de lea dat sisabahkkenášši ja luondduvárjalevdni ášši. Ja na diesa lea fas mannan hui, hui olu áigi. Ja diet lea dieđusge čuohccan dan beaivválaš bargui issoras olu. Danin go luondu ja dan várjalevdni, dat lea munnje nu dehálaš. Ja dat soaitá vuolgit dan mu mánnávuođas, mun lean, dat lea stoahkanšilju leamaš meahcci ja na mii eat lean olu eará sajis go meahcis. Dalle jo mánnávuođa rájes, de dat lea nu divrras ja dat lea vuođđun midjiide min kultuvrii ja olles álbmogii dat buhtes ja na buhtes luondu ja meahcci. Jus dan massit, de ii šat menestuva. De diet lea dieđusge váldánáiggi. Mun livččen sávvat ahte ii livčče dárbu bidjat buot dan áiggi maid lea bidjan diesa ja baicca bargat gielan ja mánáidgárddi huksemin ja na vaikko mii leat gal dieid maid bargan okta na. Muhto dat lea váldán nu olu áiggi ahte mun dovddan ahte ii geargga dego hukset servodaga, dat ferte beare várjalit servodaga. Ja mii leat uhcán searrat, de áinnas jus eambbo searrat bohtet, dat lea bargu doarvái buohkaide. Ja measta bargat vaikko maŋŋá. Das mas beroštat, doppe dárbbašuvvo olmmoš de. Die lea maid dakkár ávžžuhus ahte jus lea minu váibmoášši ahte gal bargu lea doarvái. Lea beare njuiket fárrui daidda bargguide. De na, mun in dieđe spiehkastin go. Muhto diet lei hui bures dadjan ahte ii astta hukset servodaga, šaddá dušše várjalit. Go dan nu in mun goassege jurddašan, muhto han hui duohta ahte ii álo šaddá dušše vuordit, váldit vuostá daid mat bohtet. Muhto de seammás gal ferten lohkat, doppe lea dievva, dá lea mu bokte, mu vásáhus, ahte doppe leat olbmot mat astet hukset servodaga, dat lea, ja dat dárbbašuvvojit doppe, na, mánáidgárdebargit ja oahpaheaddjit ja giellabargit ja, na, Sámedikkebargit, go miehtá sámi servodaga. Gos beare barget sámi servodaga ovddas, vaikko gos leažžat, dat lea nu dehálaš olbmot dat. Ja de dieđusge lea mu bálggis leamaš dat luondduvárjalevdni ja na várra veahá aktivista, muhto mus lea diet dárbu, mu oamedovdu ii suova diktit dieid áššiid orrut, danin go, na munnje lea nu divrras dat eatnamat ja čázi. Juo. Nu ahte mun ledjen jurddašan jearrat dus ahte mo galggašii nuorat eambbo searvat sámi politihkkii, muhto don han vástidit jo dan dainna lágiin ahte váibmoášši bokte eambbo searvat ja engašeret. Na, ovdamearkka dihte NSR, mun lean aiddo searvan NSR:i. Ja mu vásáhus goit lea ahte váldit hui bures vuostá. Ja ahte lea hui buorre gaskavuođat, buorit gaskavuođat doppe. Mo galggaše nuorat searvat NSR:i? Na dat gal lea máŋga vejolašvuođa. Vuosttaš, jus lea buolli, ii dárbbaš buolli, muhto jus háliida juoidá bargat, áŋgiruššat, de lea vuosttaš gal livččii mu ávžžuhus váldit nuoraidlávdegoddenoktavuođa. Ja nuoraidlávdegoddi de lágide dohko dan báikkálaš searvái, sáhttá čilget ahte mo sáhttá báikkálaččat bargat. Ja maiddái njuolga-searvat nuoraidlávdegoddái. De, ja nu mo mun oainnán dál nuoraidlávdegotti, ja lea nu olu áŋgiris ja movttis ja čeahpes nuorat ja nu mo logat doppe lea hui buorre biras ja buohkat orrot váldojuvvomin hirbmat bures vuostá. Ja nie lea miehtá buot daid báikkálaš servoin ahte juohke olmmoš gii boahtá lea mávssolaš, gos dal leaš sus dat vuolggasadji, leaš dal gávpogis, leaš dal dárogielat, sámegielat. Mii viggat buohkaid nu bures váldit vuostá ja vejolašvuođa, danin go mii diehtit ahte, na mii leat nu uhcán olbmot ja juohke olbmo, mo galggašin sámegillii lohkat, juohke olbmo bargonáfccat leat hui bures boahtimat go mii dárbbašit daid bargonáfcaid. Muhto die lea nuoraid lávdegottin váldit oktavuođa álggus ja gal de láidesta ja čilge mii lea ja jus ii oro, jus orru ain veahá issoras de, na ii leat bággu searvat, muhto mun jáhkán ahte go vuos váldá oktavuođa ahte de fuomáša ahte dat olbmot han gal leat hui šiega olbmot. Juo, dat gal lea duohta. Ja nu ahte jus oktageaidgi guldala ja jurddaša, dahje geahččá ja jurddaša ahte gal son galggašii gal searvat. De lea beare váldit oktavuođa, čállit dieđu midjiide. Olu giitu dutnje, Beaska Niillas, go searvet min podcastai. Ja de mii diehtit veahá eambbo goit du geainnu birra politihkkii ja veahá eambbo sámi politihka birra. Ja olu giitu didjiide geat lehpet čuovvon. Ja muitibehtet čuovvut min sosiála mediain NSR Nuoraid. Ja min podcasta gávdno sihke poddahámis ja videohámis YouTubes. Ja mii áigut geahččalit fargga fas ođđa oasi báddet. Hui olu giitu.